Oh guys, na·simang nikasakan nikahabamo. Unigimin ia an·tangni bako sakantinan good evening. Angni nambegipa salamko na·simang sakantina anga on·a. Sakantinan salam. Unigimin ka·sara jong ada no abirang, na·simang da·san nikaha. Anga na·simangna agana. Mangmang 2 house 3 ending ne. Kali salgittam mangmangkan kal·aibo ine agana. Da·salan anga aro hit ong·e kan·kanina anga na·simangna re·anggipa video agana, na·simang nikna gita man·genmo. Jerangan bebe ra·ja, anga video-ko upload ka·gipako on·atgen, baita hours ong·aha video upload ka·ani, uko na·simang nikna gita man·gen. Komibeba da·salni bako manderang sak 506-ni gita manderang angni number-ko ra·ena man·tokaha. Unigimin ka·sara jong ada no abirang, na·simang angni video-ko niegon, na·simangni ripengrangna share ka·chichibo, aro ia apsan target-kon, ne, 2 house, 0 house, 2 ending, 0 ending-ko na·simang da·o salgni ra·angkubo, salgnini gisepo aro man·ani chance donga ne, 100% sure. Mamung dakeba joke ka·ja. Nire knalna video ni, knalni video-koba upload ka·gen da·tande. Da·tam free ong·e rona gita man·enga. Jedakeba upload ka·na jotton ka·gen. Unigimin bang·bata manderangan 29, 29. No, bang·batan chitokaha ine anga bebera·a, hai sakantian comment-o aganpabo. Comment-ko nie dongsoenga mo. Unigimin angni video-ko nisienggipa sakantiko mitela, video-ko share ka·chichina aro subscribe ka·e donangna gualpanani angni chonbegipa request ian. Angni video-ko nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela.